Mwabwera kuchipani cha MCP a Jesse Kabwira tikulandireni ndi manja awiri pano pa Sodia. Zikomo kwambiri ndipo tisanakabe zambiri mongo kumbutsana kuti Chakwera awinaso 2025 tikupitiriza kuyendetsa boma de kafuso lanu nalilo tijani. Nimeona ngati mwayambirari kuyankha mafunso tisayambe kufunsa. Tingoyamba iyi ndi foundation kungolawitsana chabe. Mwina ena khata iwaleti kungokumbutsana. Chabwino kwambira penepeni tifotokozereni chipani chikuyenda bwanji. Chipani chikuyenda bwino kwambiri mutati muone pano pakatipa anthu amati ankaka achokapo ankaka ndi awali pasanja oti makamera mtakwaonetsa kuti abwera pano kamuyang'ana achina chichola akumapanga atendi injiniya mumba ife chipani chikuyenda chifukwa anthu osewa tachoka convention koma cholinga chawo choti DPP isabwerere komanso chipitirizo thandiza Malawi. Chipani chikuyenda bwino ifa dzulo okalandira president unapitirira msonkhano wa zipani zina kuna tatsekeratu msewu soja ndipo ayenda pa msewu umene iwo athandizira kuti ukhalepo of course mundalama za taxpayers koma iwo atitsogolera boma mpaka nakasika pa msewu umene amayenda dzulo uja. Then kanene kuti tikati tiyang'ane zimene abwera nazo kuunga zikuoneka kuti ndi mtsogolera amene wapita ukatenga chitukuko cha dziko lake. Nde pano mkati chipani chikuyenda bwanji, chipani chikuyenda munjira yoonetsa kuti Chakwera awinanso Chakwera ndipo awina bwinobwino first round iso osatiso kuti tidikira zoti tikalimbane. China chimene ndifuna ndinene Malawi Congress Party ipitiriza to hold parliament and to make sure kuti makhanso akuyenda bwinobwino ndimene chipani chikuyendera. Mafotokoza mumveka bwino kwambiri nimafaniza zoti ngati chipani mukuchita zotani kuti mmene mukufuniramo kupitiriza kulamulira zonse ziyende bwino. Monga chipani chimene tikufuna ifeyo pano choti mavuto a Malawi ndikudzoti panopo ndewu yayikulu tili nayo ndi ya njala. Ndeti kupita ndipo chimanga chigawidwa popanda kuyang'ana nkhope popanda kuyang'ana chipani kucholo weniweliko tukaonetsetsa kuti umeneko asafe njala. Ife tudziwa kuti pano palibe angativotere 2025 ngati chakudya sichinaende bwino. Ndondomeko ya Federeza mwina mukuona mawa kuli press conference imene anduna information ndi anduna agriculture akhala akulongosola tsatane tudziwa kuti dziko lino limayendera ulimi ndeti kukonza zimenezo kuti ziyende bwinobwino. China chimene tikufuna tionetsetse choti ndifi iyende bwino anthu adzibweza koma anthu adzitha kubwerekanso makamaka tichepere woti akufuna kubwereka zopanda chikole tifunitsitsanso tukula pakhomo ufikire wina aliyense. Kuchipani tikuyesetsa kuti anthu asamaone ulamuliro watsango foti udziwa ulamuliro amene unachokawo unali bize kuti anthu akumpoto sangatsogolere kuyang'ana anthu alowa chire kumati kuona kuti ndi zinyama mukati muonetsetse ndi boma limene lichitonyadira kuti ndi la violence pompano Monday regional governor wawo kumanena kuti kudzawocha anthu a Congress ife mene mwamvera president akunena dzulo ndife abata ndife anthu osakhulupirira kubweza tili bize kuyika zitukuko tili bize kuti Amalawi mavuto awo athe ndezimene tili bize ife monga chipani. Pomaliza penipeni muli ndi manifesto ngati chipani cha MCP tikupita ku chisankho cha 2025 mukumayunika manifesto imene ndikumaona ndithu kuti ayi zimene munalonjeza Malawi zija mwazikwanitsa. Manifesto athu ndi amene mukuonawo tidalonjeza tika misewu ndi mukuyionayo, tinalonjeza kuti train ibwerera ndi mwaonayo, tinalonjeza kuti anthu apeza chakudya ndi chitikugawachi, tinalonjeza kuti ana mainvest adze phunzira bwino ndi zimukuonazi. Administration block kumangidwa, school fund ya ujeni, college fund ya kwezedwa. Manifesto athu ndi Malawi 2063 amagwirizana kutanthauza kuti tikufuna kuti Malawi akhale wodziyimira pa yekha wotukuka wotha kuzisamala wosadalira anthu ena ndezimene tikupangatu mutati muone pano ma health center tikukonza kumaphunziro tikuyang'ana kaya muyang'ana ku nkhani za madzi tikuthamanga maife manifesto tikupitiriza kupanga chimene ndingangofuna anthu amvetsetse ndi chakuti Chakwera anapeza dziko lichawonongeka
nachi ndikubwera kwa covid ndi mavuto ena pali zimene sitinakwaniritse nthawi yake koma tidati timanga nyumba za polisi maziona panopo chimene chikutivuta ndi chuma andi nkhani yake ndiyoti chuma chavuta kwina kulikoseka mupita ku Zambia mupeza kuti ali pa blackout 21 hours ife kwati kuno tayesetsa kuti satani koma tikupitiriza kuti tichepetse ziti zimenezozo kwa ifeyo manifesto athu ndi amene mukuona autsogoleri wosasankha utsogoleri wopanda tsankho utsogoleri wopanda nkhanza wopanda violence manifesto athu anali omanga Malawi kukhala mmodzi chifukwa ife si chipani cha banja kapena chipani cha chinzache ndife chipani chimene chokhacho chimathe kuthandiza Malawi ne manifesto athu ndopanga create ndalama izikhala thumba mwa chichepere zikhala mwa azimayi alimi asangalale ne mukafuna kudziwa kuti kodi tapanga chani pano alimi sanagulidweko mitengo imene agula pano mutati mupite m'midzi mwakakuwuzani kuti fetereza tinagula modula koma tikutha kugula chimanga tikugulidwa chimanga mokwera kuposa mbuyo mutiti ndazi agula fetereza agula ujenigani agula zinjinga ena agula ndi nyumba kumene kutengera ndi mene wayimira of course pakatipa mvula inavuta magawidwe athu afederezaso adavuta federeza anthu ambiri anampeza atadula ife si utsogoleri wokana zinthu pamene zavuta timavomera koma tifuna tinene kuti kodi tikupanga chani kuti tikonze zimenezo foti kati time pano kunena kuti zonse zaenda bwinobwino tinama tifuna kuti Amalawi adziwe kulira kwawo tikumva tikumamva kuti pakuwawa pakuti njala tikuyimva koma kwa ife tikufunitsitsa kuti Malawi adziwe kuti achakwera sakugona boma lawo sili kugona lionetsetse kuti chakudya chapezeka tikumwa madzi abwino lero tikuyamba mvula tamva kale kubwera masaikiloni awiri tayamba kale kukonzekera kuti kodi titeteza bwanji umoyo wa Malawi tidzathandiza bwanji Tathokoza kwambiri Dr. Jessica kwambiri amene ndi Dr. Jessica Kabwira mangofuna ndibwereze kuti 2025 achakwera awinaso ndipo boma sitikusintha ngati wina kwesa titisintha sitikusintha ndipo amene ali ku opposition ingozolowerani fa mukhala komweko chabwera tathokoza kwambiri amene ndi Dr. Jessica Kabwira mneneri wa chipani cha Malawi Congress kufotokozapo zimene chipani chikuchita komanso kuti kudali ndi mapulani otani komanso afotokoza mavuto osiyanasiyana amene Amalawi akumana nawo ndi zimene akuchita pakadali pano pali